إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Allah Subhanahu wa taala mengabarkan kepada kita bahwa Allah Subhanahu wa taala bersama dengan para malaikatnya berselawat kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Kata para ulama kita, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tidak membutuhkan salawat dari kita setelah Allah Subhanahu Wa Taala dan para malaikatnya yang mulia berselawat kepada beliau Shallallahu Alaihi Wasallam. Akan tetapi Allah Subhanahu Wa Taala membukakan pintu kebaikan buat kita agar kita mendapatkan kebaikan dari Allah Subhanahu wa taala dengan jalan bersolawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita untuk bersolawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wahai orang-orang yang beriman, bersolawatlah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan berikanlah salam kepada beliau sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang berikutnya, Allah Subhanahu wa taala dan para malaikatnya yang mulia bersolawat kepada Nabi Shallallahu alaihi wasallam. Para malaikatnya yang mulia bersolawat kepada Nabi Shallallahu alaihi wasallam. Bagaimana dengan kita? Kita bukan malaikat. Malaikat yang mulia saja bersolawat kepada Nabi Shallallahu alaihi wasallam, maka apakah tidak pantas bagi kita umatnya Nabi Shallallahu alaihi wasallam untuk memperbanyak salawat dan salam kepada beliau? Di antara kebaikan dan faidah dari bersolawat kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam adalah apa yang disampaikan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, yang jika seandainya tidak ada keutamaan bersolawat kepada beliau kecuali hadis ini saja, kecuali apa yang beliau sampaikan dalam hadis ini saja, maka itu sudah sangat cukup untuk kita. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mengatakan, "Man shalla alayya salatan, sallallahu alaihi biha ashra." Siapa yang bersolawat kepadaku sekali, maka Allah Subhanahu wa taala akan bersolawat kepadanya sebanyak 10 kali. Siapa diri kita sehingga Allah Subhanahu wa taala bersolawat kepada kita? Kita bukan malaikat, kita bukan nabi, tapi sebagai balasan dari Allah Subhanahu wa taala karena kita bersolawat kepada nabinya, bersolawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Allah Subhanahu wa taala membalas kita dengan 10 kali solawat setiap kali kita bersolawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Sekali kita bersolawat kepada Nabi, Allah Subhanahu wa taala membalas kita dengan 10 kali solawat untuk kita. Tahukah kita apa solawat Allah Subhanahu wa taala untuk kita? Ketika kita bersolawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, salawat Allah Subhanahu wa taala kepada kita adalah pujian-pujian Allah Subhanahu wa taala di hadapan para malaikat. Allah memuji kita, menyebutkan nama kita, memuji kita di hadapan para malaikat Allah Subhanahu wa taala. Dan rahmat Allah Subhanahu wa taala yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Ketahuilah bahwa bersolawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah pintu untuk mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Tidakkah kita memperhatikan dalam adab kita ketika kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala? Di antara sebab untuk doa kita bisa diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala, sebelum kita meminta sesuatu kepada Allah Subhanahu wa taala, maka kita memulainya dengan memuji Allah dan berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di mana kata para ulama kita, sebelum kita meminta sesuatu kepada Allah, maka kita mengetuk pintu rahmat Allah Subhanahu wa taala. Dan pintu rahmat Allah Subhanahu wa taala adalah bersolawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita ketuk pintu rahmat Allah dengan bersolawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Setelah itu kita minta rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam salat jenazah, kata para ulama kita, pada takbir yang pertama kita membaca surat Al-Fatihah. Takbir yang kedua kita membaca salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Takbir yang ketiga dan takbir yang keempat kita berdoa meminta rahmat kepada Allah untuk diri kita dan untuk mayit yang sedang kita salatkan. Tidakkah kita paham kata para ulama kita, sebelum kita memintakan rahmat untuk mayit yang sedang kita salatkan, kita mengetuk pintu rahmat Allah Subhanahu wa taala dengan berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka bersolawat adalah sesuatu yang ibadah yang sangat mulia.
Allah Subhanahu wa taala telah berselawat kepada Nabi SAW, menunjukkan sesuatu yang sangat mulia. Para malaikatnya telah berselawat kepada beliau SAW. Maka hendaklah kita orang-orang yang beriman berselawat kepada Nabi SAW, terutama di hari Jumat. Di setiap waktu kita diperintahkan untuk banyak berselawat kepada Nabi, dan lebih ditekankan lagi di malam Jumat dan pada hari Jumatnya kita diperintahkan untuk memperbanyak salawat kepada Rasulullah SAW. Dan bersalawat kepada Nabi SAW tidak mesti harus datang ke kuburan beliau, tidak. Atau dengan melihat sesuatu yang berkaitan dengan Nabi SAW, tidak. Bersalawat kepada Nabi SAW di mana dan kapan saja, dalam kondisi yang baik, kita bersalawat kepada Nabi SAW. Wasallu alayya aynama kuntum fa inna salatakum tablughuni haitsuma kuntum. Bersalawatlah kepadaku, kata Nabi SAW, di mana saja kalian berada, karena salawat kalian akan sampai kepadaku di mana saja kalian berada. Di mana saja kita berada, salawat kita akan sampai kepada Nabi SAW. Dan setiap kali kita bersalawat kepada Nabi SAW, hendaklah kita selalu merasakan bahwa ini adalah kesempatan agar Allah Subhanahu wa taala membalas dan bersalawat kepada kita. Allah memuji nama-nama kita di hadapan para malaikat, dan Allah memberikan rahmat kepada kita dengan salawat tersebut. Wallahu taala.